Assalamualaikum dan salam sejahtera. So untuk topik hari ini saya akan menerangkan tentang volume. So volume ni sangat penting dalam technical analysis. Volume ni sangat penting sebab seperti kita tahu market action, kena ada dua, price action iaitu candlestick, price action dan juga volume. So kita kena tengok dua aspek, price action dan juga volume. Kita ibaratkan macam sebuah lagu. So volume ni adalah dia punya lagu dia, price action ni dia punya lyrics. So kena ada dua-dua lah, barulah lengkap sebuah lagu tu. So ada juga golongan yang dia panggil, dia punya golongan yang kita panggil price action trader. Diorang gelarkan diri diorang price action trader. So price action trader ni kebanyakannya diorang tengok price action saja, diorang tak tengok volume. Tapi bagi saya untuk lengkap sebuah analisis tu, kita kena tengok dua-dua, price action dan juga volume. So apa definition volume? Definition volume ni maksudnya amount of share ataupun amount yang bertukar unit dalam masa sehari. So sehari tu based on kita punya time frame lah. Kalau volume time frame kita 15 minit, maksudnya amount of share yang time 15 minit. So kalau weekly chart, so based on weekly lah. So tengok ini based on time frame. Tapi konsep asas dia kita kena tahu adalah amount of share yang bertukar tangan. Maksudnya ada seller dan ada buyer kan, baru terjadinya price movement. So seterusnya apa yang penting dalam volume? Volume ni kita kena tahu yang penting adalah first kita kena tahu anomali dan juga konsep anomali dan juga validation. Apa itu anomali? Anomali ni maksudnya price dan juga dan volume dia tak tally. Dia tak tally. Contohnya price besar, candlestick besar tapi volume kecil, ataupun candlestick kecil tapi volume besar. So itu adalah anomali lah. Price dan volume tak tally. And then kedua, validation. Maksudnya price dan volume dia tally. Ini yang kita nak tengok, yang nak fokuskan lah. Kita kena ada validation dalam market yang menentukan price movement tu valid. Maksudnya sustain. Kita boleh tengok trend dia tu memang boleh naik, memang boleh terus meneruskan kenaikan. So price dan volume dia tally lah. So kalau tengok sini candle, contoh validation, candle besar, volume pun besar. Candle kecil, volume pun kecil. So anomali dengan validation ni kita kena tengok dari segi untuk kita buat volume analysis. Tapi kita kena tengok juga anomali tu dia nak buat kat area mana? Dekat accumulation ke ataupun distribution. So position pun penting juga. Sama macam candlestick pattern, position pun penting. Kalau kat bawah jadi hammer kan, so kalau kat atas jadi hanging man. So kena tengok juga dari segi position. And then seterusnya kita kena tahu yang volume ni, volume ni dia act sebagai warning sign. Contoh macam ada sebelum ni saya pernah buat silap juga. Contoh ada price naik kan. Price naik. Lepas tu ada volume start menurun. So kita tahu dekat sini adalah warning sign yang trend tu dah start weakening. Maksudnya trend tu, uptrend tu dah start weakening. So dia volume ni ada warning sign lah. Kita jangan ingat market ni dia terus reverse. Maksudnya kalau volume ni menurun, sini ada anomali, terus dia reverse. Kena faham yang market tu dia macam oil tanker. Market seperti oil tanker. Macam kita tengok lori minyak. Bila lori minyak ni dia nak turn tu, dia susah. Tak macam kereta kan, tak macam motor. So kita kena tahu market ni
macam mana pun volume ni as a warning sign, tapi price action ni adalah confirmation. Price action tu adalah confirmation. Okay, so kalau kita tengok volume dia dah bagi warning sign, so kita kena tengok monitor lebih lah untuk price action. Itu adalah salah satu cara, sebab sebelum ni saya pernah buat silap lah. Tengok je anomaly terus jual. So kena tengok juga confirmation daripada price action lah. And then volume ni kita kena tengok dari segi 3 view. Okay, kita tengok dari segi 3 view. View first, kita kena tengok micro view, macro view, dan juga global view. So kita kena tengok tiga view lah. Micro view ni macam mana? Ibaratkan ni 1 hour chart, ni daily chart, yang ni weekly chart. So dia macam multi time frame analysis juga lah. Kena tengok dari segi 3 view. Kita tak boleh tengok satu candle je anomaly, so kita terus buat decision. So kena tengok few candle. So untuk video kali ni saya try terangkan dari segi teori, tapi nanti kita akan tengok contoh-contoh daripada chart, real chart. So lagi nampak lah. Okay, dan seterusnya volume ni yang penting. Okay, volume penting dekat volume lebih Okay, volume lebih penting di accumulation phase. Di accumulation atau dia punya volume ni lagi penting dekat downside dia, dekat area bawah. So dekat upside ataupun topping phase dia tak berapa penting. So volume ni lebih penting. Volume of accumulation ni kita nak tengok dekat area-area dia buat basing period ataupun dia nak contoh dia bergerak price kan. Okay, price gerak tu sini, lepas tu dia turun kan. So kita nak tengok volume tu dekat area sini, volume accumulate tu dekat area sini. So volume dekat sini lebih penting daripada volume dekat topping phase ni. So kita nak volume analysis kita kat sini, dekat area-area basing stage 2 ni. Okay, itu adalah yang penting lah. Volume lebih penting di accumulation ataupun downside area. So seterusnya kita tengok dari segi price volume relationship. Okay, price volume relationship. Okay, price volume relationship ni bila price naik, volume pun naik. Volume pun naik. Contoh price naik, volume pun naik juga. Sama, ikut sekali. So dia ada validation. So kat sini kita tahu dia adalah strong uptrend. Strong uptrend. Maksudnya kita tahu uptrend tu memang boleh pergi jauh lah. And then seterusnya kita tengok okay, kalau price naik tapi volume menurun. Volume dia menurun. Price naik. Okay, volume saya buat warna merah. Okay, volume dia menurun. So kita tengok kat sini ada kita panggil divergence lah. So bila ada volume divergence ni, macam price naik, volume menurun, kita tahu sign of weakness. Sign of weakness. So maybe dia akan sama ada weakness ni dia ada dua cara pula. Ataupun kadang-kadang dia pull back. Kadang-kadang dia pull back ataupun kadang-kadang dia straight. Dia buat consolidation. Kena tengok dari segi dia punya price action punya movement juga lah. And then seterusnya yang kedua, and then yang ketiga,
Bila price menurun pula. Price menurun. Okay, price menurun, volume menaik. Okay, price turun. And then volume naik. Volume naik. So kita tengok kat sini, kita tahu yang strong downtrend lah. Maksudnya memang penurunan harga tu orang semua tengah sibuk nak menjual kan. So dia memang strong downtrend. Okay. And then yang keempat. Okay, yang keempat. Price turun. Volume pun turun. Price turun. And then volume pun turun. Kita tahu dekat sini downtrend dah start weak lah. Tapi boleh ke kita nak masuk terus? Bagi saya, sebab saya dulu buat silap yang sama. Price turun, volume turun, saya terus masuk. Tapi benda ni boleh jatuh lagi. So macam mana pun, volume apa yang volume translate kan is sebagai warning sign. Apa-apa kita kena tengok confirmation daripada price action. Ada apa Livermore panggil, price action is king, price action is news. So price action ni paling penting lah. Volume ni sebagai dia punya validation ataupun dia punya tambahan sokongan dia. Tapi volume tu akan mendahului price. So kena faham konsep tu dulu. So downtrend kalau untuk ni downtrend dah weak. Okay. So itu sahaja untuk perkongsian volume. So lepas ni saya akan tunjuk contoh dalam chart, real chart. So kita boleh faham lebih dalam lah macam mana nak buat volume analysis. So itu sahaja untuk perkongsian hari ni. That's all for me. Thank you so much. Assalamualaikum.